Ya, molweni. Iyabudisa iGrootman. Eyonqena utsheva. Hayi kodwa ndiyafaneleka. Kuthena nto nindincome nje ninomona man. Kodwa sasitsheva ke because akho nomntu oyi-one ondicomayo kwiintshebe zam. Yazi namhlanje ndivuka nale nto. Make sithethe ngalaa mntu uthi uyitshomi yakho okanye wena umbiza uba yitshomi yakho. Sithethe ngaye namhlanje. Nasi story apha. Ngomnye unyaka apha ndibizwa kwi-casting. Ndifowunelwa Monday bantu bekorhwanywa, ngoLwesithathu zuze man. Nikwa iscript and everything. Anamali apha naye nesenti emdaka. Qomba apha, andifuna uhlupha ioledi man. Make ndizididizele man. Njengejita yabo. Nangu kudala ndinceda abantu. Make ndibuyise izitya yabo. Ndithi ndisahleli ndicinga ndizawutatsha abantu apha ema-outhini ndiboleke esi siporo. Ndikwazi ukuthi town ndiphinde ndibuye yabo. Noba imali yokutya nayo as long ndifikile ndenza le nto ndiphinde ndikhwele iteksi ndibuye. Plus akakabikho ezo sikhathi kwelo xesha itrain isabelwe iCape. Nalazi mos elo xesha ama-Cape Town. Ndithe ndisacinga njalo kungena i-phone call apha. Ifowuni enye i-out yam ikusebhajuphi. No lapha kum Edladleni. Nathi lungisa fast mfethu uma ndiyeza yabo. Khona ndawo ndifuna undipusha siye kuyo. Qomba kusekho short. Nasi sisiporo yabo. Nyani ndichakaza apha ndichakaze nyani within 30 minutes each call kusephuma mfethu lapha phandle. Nyani nami ndiphume dwadle etransini sivaye. Tesavaya apha endleleni kusemfethu uzawusela ntoni? Ndithi hayi mina iwash izaba grand out yami yabo. Mojo. Sit. Singene ePick n Pay. Singena bePick n Pay ngqondo buya man bhaji. Man, awunasiporo man, awuzukwazi usela ibhiya man, yabo? Awuzukwazi usela ibhiya man ngenayo imali ukhwela ngoLwesithathu.Ekusemfethu, mamela nakwenzeka man. Before undibhayilele iwash. Ndinale ngxaki kanje, yabo? Ungandibhayili iwash apha. Ndikuxelele ngengxaki yam after. Uthi hayi mfethu wandiyeka ndathenga iwash, yabo? Kanti uyazazi uba unamali yokhwela, yabo? Ndilungisa nje loo line wena out yam. Ithi yam no suwara man, sagaya. Mojo, ungabi namsebenzi. Singena apha tops wasePick n Pay. Sithi mvadla into zethu. Ishort ibe khona kwalapha ngqoba hayi ngumqini imini yami grand. Sporo naso sangoLwesithathu. Simamele ne-out yam Monday kumnandi. Nyani sibangene sihambe ezindawo zakhe ke sihambe kumnandi apha sihambe sibulisa abantu yonke loo nto iqini imini. Mojo. Asibuyayo bezondrop out. Kuseka awuthi ungalibali man. Esa siporo. Hayi bhaji mfethu ungandiyeka ndispende kangaka. Ndiyilibele mina loo nto yeso siporo leyo. Andatyhafa. Awuthi yam yini mfethu ndikubikele singekaqali kwawuqala nje. Hayi hari mfethu. Ndiflat ngoku. Ehla etransini ndinyoshololo ndibambe ezodamba ezimbini zebhiya bezishiyekile. Ndazonqenqa apha ndaqoma something is wrong. Okay man ndinixelele uba irongophi lo. Yabo apha elifini kunaba bantu abazibiza iitshomi zakho wena okanye ucinga uba ziitshomi zakho okanye yitshomi yakho. Wena ucinga olo hlobo. That's your enemy number one. Laa mntu ukuthanda ukule ndawo ukuyo kanye. Ukuthanda ukule ndawo ukuyo kanye. Pretending to be your friend. And coming to you time and again to make sure into yoba ukule ndawo nyhani awusuki futhi. Let's be vigilant bafethu ne. Let us be vigilant. Ngabantu abaclose kuthi. Khona saying ithi inyoka isoze ikutya at a distance. Soze ikwazi ukunqola inyoka at a distance. Ayinazo zi-superpowers. Kuze inyoka ikwazi ukunqola funeka ibe lapha ecangu kwakho. Izawukwazi ukuthi nkqo. Andifuna uyenza nde kakhulu. But if undimamele ilo hlobo ndithetha ngalo. Let's
be vigilant. Nansi into endiyithethayo bafethu, let us be vigilant. Kunzima apha phandle matshito, kunzima apha phandle. Kunabantu abapretend ingathi bayafuna ukunceda, bakudlalisa umerry-go-round ingani zakunceda, kanti lonke elo xesha ngulaa mntu ukubambe kule ndawo ume kuyo. Yho, ya man, ilapho man le nto ndifuna uyithetha man. Onendlebe uzawuva. Okay sharp man, bye bye.